Data Collection Manager long Vanuatu National Statistics Office, Jimmy Tamkila, i se bambae hemi fes eva National Agriculture Census we bae i hapen long kantri. Wetem wok ya bambae hemi provaedem klia statistics long ol lokol produce insaed long evri provins. Yumi sapotem agriculture census we hemi stap. Hemia bae hemi wan bigwan, wan fes wan eva. Long 2007 yumi bin gat wan census, but hemi no kavremap ful kantri. Be hemia mifala i traem bes blong mifala i kavremap ful kantri, so mifala i askem sapot blong yumi evriwan. And also Statistics Office, mi wantem talem tangkiu long sapot blong yufala ol long so far long ol past census and surveys we mifala kondaktem. And mifala i askem sem sapot bakegen blong yumi givim long yumi res blong yumi. So oli kam raon long haos. Blong yu, plis, yu tekem taem blong yu sidaon wetem olgeta, ansarem ol kwestens we hemi stap. Yeah, so naoia we i stap ya, mifala i rili luk fowod long wan successful agriculture census blong Vanuatu. I gat wan grup blong ol trenas we bambae hemi divaeded i go long evri provins blong trenem ol enumerators long namba 24 long manis ya. Bae hemi tekem ova 1 wik trening bifo agriculture census hemi hapen. Naoia we i stap ya, Statistics Office hemi stap wet nomo blong snap eleksen ya hemi ova. Den mifala go aot long fil blong mifala i trenem ol enumerators. Naoia we i stap ya, ofis hemi mekem ol final list finis, ol recruitment, final recruitment blong ol field workers we bae oli wok long evri provins. And mifala i kontaktem olgeta finis, kolem olgeta, konfemem ol dates blong trening. Blong mifala i, afta long snap eleksen, den bae evriwan oli save, oli travel. So traveling wik blong mifala hemi stap neks wik we hemi afta long eleksen. So that's when ol field workers oli travel go long ol training sites blong olgeta. And ol training sites bae i stap long evri provincial centres. Mista Tamkila hemi kontiniu blong talem se hemi had blong kantri hemi kasem wan fan blong save ranem wan senses olsem. Be hemi presem European Development Fund blong givim ova 100 milion vatu blong sapotem National Agriculture Census long dis yia. Esen Jack, VBTC News.